Halo, selamat pagi. Dengan kakak siapa? Halo dok, saya Jojo dan ini kucing saya Moya. Oh, Moya. Halo, Moya. Gak mau kakak sini. Iya Pak. Usianya berapa? Ini Moya usianya baru 1 tahun. Oh, baru 1 tahun. Halo, Moya. Sudah pernah divaksin sama dikasih obat cacing? Belum pernah sama sekali dok. Oh, belum pernah. Ada riwayat penyakit sebelumnya juga? Belum ada. Penyakit apa bu? Iya, dan belum pernah dibawa ke klinik sebelumnya. Oh, belum. Kalau boleh tahu keluhannya apa, Moya? Jadi gini dok, beberapa hari yang lalu saya lihat Moya ini batuk-batuk, tapi kayak mau muntah gitu. Tapi muntahnya juga nggak ada. Jadi dia cuma sekedar batuk-batuk aja. Sekedar batuk-batuk. Ya. Kucingnya di Moya apa di kandang gitu atau di luar rumah? Dia di luar tapi dikandangin dok. Oh, di kandangnya di luar. Iya. Oh iya. Boleh diperiksa sebentar Moyanya? Oh iya boleh dok. Permisi ya. Iya. Ini adik. Ini Moya sayang. Jadi bagaimana dok? Oke. Dari hasil pengamatan, dari hasil Maaf ya. dari hasil anamnesa pemeriksaan fisik, Moya ini kemungkinan dia tidak ada penyakit, tapi karena dia kan seperti batuk-batuk. Iya. Nah, kalau batuk-batuknya seperti muntah, dia itu artinya gagging bulu, dia mau mengeluarkan bulunya itu. Oh. Iya, jadi kucing batuk itu ada banyak, ada karena penyakit, penyakitnya bisa karena herpes virus, bisa karena calicivirus, bisa juga gara-gara asma, dan bisa ada juga gara-gara sedang mengeluarkan bulu. Nah, Moya ini kemungkinan stres mungkin karena mungkin dia sering punya rontok, itu dia bersihkan, lalu setelah itu mau dia keluarkan tapi nggak bisa. Oh, kayak gitu. Jadi gimana dok? Jadi Moyanya sehat ya, dan saya sangat dan kalau misalnya Moyanya sakit juga segera dibawa. Oh iya, baik dok. Iya, iya sama-sama.